ngani kade basizela nyana abantu balapha bahayi job umshingo the toilet pota ngaphandle uzozophandla lokunxiba shades ufuna ukukhulula shades uzophandla ngabantwana nathi nabayaziyo that's why imali yasekhayelitsha imali yasekapa ingagqitha etoneleni utyiwe ezweni apha ekapa yabona we Eyawubona elavili ke mntaka mama iyacaca uba yayikhona ke izenza bakhona Asiphethe kakuhle uZuma ngokwendlela yakhe asiphethe ngayo because ufuna kasinike le mali esiyifunayo sibe nesimoto sibe nezimali comedy esiXhosa zake yabanja so sizama upromoter isiXhosa sizama upromoter noba yiphi language uba uyakwazi ukwenza comedy yenze ngelanguage yakho ungayenza English but nangelanguage yakho ibalekile uba mayibe khona. The father said Safari conjugue le verbe marcher. Je marche, tu marches, il marche. Plus vite, nous courons, vous courez, il court. Yo, that was fun. Yeah, it's funny, friend. Yeah, bo. Creativity. Say experiment qha ngento zonke because comedy it's not about telling jokes. Comedy kuthetha izitori zabantu. Uhlekise ngezitori zabantu. Ekuyena yazi microwave kuthiwa yakithi khana inyama. Makhulu akho livura kangena endlini uba womsukulu asibusiness. Sukumakhulu akuthesa umzimba manqama into esibandayo. Wena wafa kuthiwa bayibuyile i-AIDS waqhuma indlela kokwenza condom. Uba umuntu Eastern Cape usuke eCape Town uyotya holiday ngoDecember phaya Eastern Cape ayenza umuntu ngesilamba seleta uzuyazi noba nobe eCape Town uhlala lapha eKhayelitsha itoilet iphandle ngo12 uchama endlini ebhakethini ela bucket kuthiwa sisikuta yabo because ubaleka ubheka phandle lo muntu lo unedish ngaphakathi koma thandabuzo bra thatha nankumbuzo cha ufune kubeka ikhayelitshe maybe sade sadela iminqwazi sakhetha uthwala uqanduva anganxiba le piece mali anganxiba le piece for yena yabo at least akakwazi urana yabo Espaza sifuna ubeka isonka phezu kwendaba etafini Espaza sifuna uqiniseka imbaba zona sizamile if it's my time mosha abantu abamnyama education yabamosha ayinaza lapha elokishini beziyazi into hayi mbozo nzani akhumshe magama amakhulu event organizer benzana promoter kudala zaba khona ezo zinto elokishini event organizers kudala zaba khona apho imigidi kucwaye organizer ngoba imbeleko bi-organizer ngoba ugcwale kuthi qhube esingenze poster besilayita umlilo kuqhume kugcwale zange sibe singena ko-Facebook i-invitation asanze ezokuyi dala zaba khona i-event organizer elokishini and uyibona le event organizer ayinayo nesent ayi-afford nebhiya kodwa i-event organizer kudala i-CEO zaba khona umuntu athi i-CEO kodwa kanayo nebhiya i-CEO apha elokishini thina i-CEO kudala sinazo apha elokishini yabo abamama bayabathengisa amagwinya kwi-train station zonke ndawo si-CEO ngezi and imali yamagwinya nemali elekese yila mali isabantwana etertiary ngala mali elekese
balelekeso sibala bagwenya esumntana evasithi ibuye la kakazi ibuye apha ekase isithi ayiwatya amagwenya yona ine-degree andiwatya amagwenya uphambe ufundiswe ngamagwenya status ngenizimali ndalijiphele siqonqoze ngequza nje namathuba kulasitele idibe enkulu kangaka endawo engathi indlu idibe enkulu kangaka ibe ngathi Kaloku loba umdantsana fake but umdantsana ungenaphi umdantsana ungenaphi ke lo umdantsana ungenaphi ke kaloku nitsho mosini toyothenga ubani umuntu usuthenga yo ikaos desingathi zetakala la inxoso bra bathathu let's go old places nana le rap sakhudunwele holding changes ikitibhala silungisa iphela Khayelitsha xa uyibona ubona indlala eKhayelitsha xa uyibona from a distance but once ungene phakathi ebantwini hey ubone wealth eninzi ebantwini bonile amatyotyombe eqomba inzima into yalapha until ungene phakathi ubona chill kukho iplasma kukho idish apha qha ibhatalwa kodwa but ikhona ayonyaka ungaka xesha ngalana noba yile ndithi noba is 4 5 all 4 uyibukela njani uChannel O enkalini njengesibanga kumulihlala kubi rap uneyitali ziva nekunye rap leybanga kavule kengen kuhle unqweme ngicikide isiphene kuke kuhlwele liguke kencela indlala yabo icomedy ekasa yonto intsha kudala zabakhona icomedians ekasa xa bezingayazi uba i-stand up into ekhoyo wabutata uMandela because intoni wasibeka kule ndawo sasikuyo because utata uMandela wasishiya ngenye indlela in 1960 lo nyaka soleka awusola 1960 abasoleka usana 2000 2 years ago 2013 ngequza nje namathuba kulasitele jonga lifikile lo thuba nikiwe lo khuba mandime chilize ngesifuba ndidizele especially coming from abantu aba-underminewayo i-society ngabona abantu bathanda ubana entertainment ebantwini bakuthi ngabona abantu baziwa njengabantu abahlekisayo Edward Mbumalasa Putarikos Munarikos Bongo yasiqisha motor I play in better life siyabila apha etown 2 yabo siyabila apha etown 2 siyabila Sihlala sisele sibe mnandi xa siphuma apha manje sibamba bakwesikolo yabona ngoku ziyazirulisha manje into esikolo ngaphathe umntu ikweyo yenkosi uzwikanda ukubhinqa omfutshane umngane uzanzolo nalo bhuti omfutshane esibaza sifuna ubeka isonka phezu kwentaba etafini esibaza sifuna uqiniseka imbaba zona sizambile if it's my time it's high time athi ngqibotshaya intsango bus rides in such times sikhwele eteksini bhatalela wonke umntu Rodman sikothuka sibhatele Sibana stressed up bhatele usinikela nje siyifuna what we're looking for ibe i-character yomntu Why must I question it? Because it's unusual. What if you are engaging into something that you might There's no engagement. It's also accepting someone's it's not an engagement. It's not unfair to Cape Town. to other people, it is No, it's not. It goes back to the don't question us. They decide to pay for us. When you ask me, don't you know how to win and most cases, let's say you go to work every day. Don't you know why you're going to work? Yes, I know. Don't you think it's free enough for you to question yourself? Why would I don't have somebody to question has to pay for me? You decide to pay myself now. Listen, There's no question on that. I just want to nobody knows that when you wouldn't question there that. are so many children in the Baba that they also get down. They get Let's not make them talking about your baby now. It's understandable because you know their story, they don't have it. Yours has to offer us to pay.
This DVD is taking a Khayelitsha. Yeah, material and Khayelitsha in the past 4 months. So you only Khayelitsha, but we're planning a culture, so call it Texas as a culture, the fun. The one we call. Number 1. Yeah. The Buraki. Yeah. The album, yeah. The album, yeah. Man, that's too late. Listen time, and last a woman a time. If it's a want, lot a woman, if it's a watan. Church and praise, would a woman, it is a one time. The church and praise, it is a woman, what I'm saying. Yes. Khawusa betha ngalandela. Sokwenzeka ntoni phakathi? Kaloku mamela besithetha ngalo mjide makafake utopload. Yawuthi i-profit upload le. Ngibale kuwash imrise yonke lonto le uzabona kuphuma komphumela. Ayeke bangwala. Oh, ayingwalapha lo mali ayithiwe. Apha kufanele usebenze manje niloko yakhe. Fanele imali inhloko yakhe. Fowethu. Batsho bonke ke anawuthini ke brother. My friend, I don't like but what is that? Oh, the people come in my shop sometimes. I don't want to them No, that people's got rich about money, but it's not clever about us. Come from far. I like it that people, but sometimes Can you approach him no machireta ukuta do type yao? Ayo type yam. Ditenda ifumani yami type. Hayi yamba ke wheelchair. Dathalo sana bengicela ukupusha torho. Hayi nampusha. Oko ndipusha lewe. 1 hour oko ndipusha lewe. Xa sifika ngokwabo wathi ake bhuti ndihlala phana. Tokhe ngicela number yakho. Wathi anayo indoda. Nasike naguqola la wheelchair. Wathi unisaphi nanto sitheka ndaba endikuthatha kuyo. Yakhela mosimo. Cherry yadlula nami because I'm a comedian. Athi ngibanza wahlekisa. Kanjola ni serious. Ayikho. As fly chicks, mazin bonus states attack. I'm so high, ngokun papela kuspa. I don't make love. I don't have sex. I prove a point. And I'm telling now. I'm glad to be Zako, but you're not seeing a committee in the people. And now, as long as you remember, I was there. Rap, so I gotta holla. Cause Dwana and this is spike, cause I seen a chakalaka. As fly chicks, mazin bonus states attack. I'm so high, ngokun papela kusbaka baka. Khayelitsha leyiqa iphume TV nisesizeni. Amatyotyombe lana ikhupha kwamanzi. Ngene imvula kutsha amatyotyombe yonke lana. Siyanisizela until that ngene iKhayelitsha kodwa ongena ikhapho ngena iKhayelitsha. Anisasizeli zonke ndwezi. Onke amatyotyombe aseKhayelitsha ane DS. Onke. Nala pota beningcola ngayo asuka. Onke amatyotyombe lapha ane DS. Umuntu uhleli kupota ubukela uchannel O. Uyasibona sinqokola ngogeneration ubukela isibaya. It's like umchito magician, so abracadabra. The magic stick ya my cabin Dwana now with China. Imagine tolo so nam dili para dili tanya. Hi. Iwine. Uyifake ice.
Ufaki eyes with wine. Are you over me? Are you wine? You wine. When you call you wine. You wine. The corner of wine. We bought a wine, but I went dilute and a coke. But why wine? What why wine? But you wine. Zapalale wine. Mangabufunu shayi bata bata umchita mnyama ngenkani ngathili paka paka fresh skill sunny old school man nawe so siya kick pale ngoma masela so kunandile ngoma abantu basekhayelitsha bafuna ukuyeka i-city vision no wonder bevalekile abantu balapha ekhayelitsha uxa ungasula impundu nge-information kanti uzawuphinda ndandibona ijournalist apha ekhayelitsha iphepha lakho abalibhayi basula ngazo impundu alibhayi entyelagezela kwezetv bekukavela istrike ebhayi basiyastrike kuthiwa nani iyastrike nendubulane at least na strike education ni strike digada cha literally ayo strike na so siya kick pale ngoma masela so kunandile ngoma masela so nemagenge sibuze nabutshwala kanto yebo baby shakala chile semo siya kick why amacheri xa ewiniwe xa kufikwa erumini umuntu ahlale phaya kone nebhedi angangena ezigubeni why yenziwa yintoni nawe thena ungangena ebhedini okanye omnye becomplaina wayuwa amani wena xoxa silapha kokwena soloko kusenziwa le nto ufuna kwenziwe ntoni sinqokole ngefuture kwanza kuwina na next week Chomi zam ziyazi uba I'm a comedian. As an introducer kwiitshomi zam zithi hayi nguSiya lo yi-comedian. Abantu bathi tell me a joke. Azenziwe zalo kwabanye abantu. Hayi kuthiwa nguphila lo lipolisa nyanto. Khange wenza umpuwane. Ampawu yexoko i-security. Ayethu David lo out yami yase Nigeria nyani bra Nigerian jonga mfethu nale phone qha ngake siscreen ayithani comment I'm a little mini me scooping up awards like I'm picking up my bikini truly stimula relax ngizeza sidona nitheni zabazizwa lexesha ngabantwana anezizwe ya yejala because abantwana amaxoki abantwana abaxoki khule wasebudantsana nekuzana era gotho wathi ekasi lakho egqibele edala ndabona itshomi zabo ezikhule nazo okwa phefo waphetha ngamanye ndabona itshomi zabo engikhule nazo enzonke kudala abantu abadala kuze basabantu nxamdana zonke zabo kugqirha bendipha khona enye kugqirha zonke zii-petrol attendants zonke Iron Man, Ukraine taya, Ukraine, wena, bantu amalako bra,
Bani igama lakho? Noba la maginza lapha erawundini makareke. Uhleke ujoge imoto yakho phandle. Engiyabonakala usemjaphe ebuginzeni. Usazama uprove ipoint emakhengeni. Angaba nephi imoto lo? Angaba nemoto engekho selistini. Ongumshishi weginza zani. Bani igama lakho bra? Eginza nane bhotile kangwalo. Uwiki. Uzawubanjwa akabi next one. And talking trap nangqola. And talking about Amaginza, there's one thing engayithandiyo ngamajeri. Amajeri ile taka type. Ayo type yam. I-type yenu ziyandiphoqa. Ogqiba nithi amadoda zizinja. Nityhole nabantu abangakhange bangene ndawo. Tyhole nomntu la mntu usithi ayo-type yakhe. Sonke singamadoda siyatyholwa. And especially apha esama. Esikaka zithi amadoda zizinja. Ewinter sikhanglisha nezinja. Esama kuthiwa zizinja. Nebraza akhange zikhanglishe zizinja. Anithanda we-type awuyo-type yam. Yithani i-type zam zizinja. Not amadoda zizinja. Yabo indlela engigulisa ngayo le way type ngaske ndiye kwasasa kakugcwele kwasasa sesikanga sijijiliza kwa esitulweni zibeleka abantwana. Ndikhwele phezu kwetafile chocho zipi type zenu chocho dimeni mphethe 2000 ezi-200 and ilanga lishushu kukhona gaga zidayiplitayo yathanda yotype yayo ifuna ngqula umntana thula mnanam sesondele emalini thula phethe 2000 ezi-200 ndiyoteketisa ndithi ijopo ethuna uyatsha lona mani ijo umntana. And uyamazi umntana uzawuyeka nokhana leqela mali uthi ngutata kongo angotata andiyotype yale ntwana. Amajita la ikaxokayo yabo sizazwa ngoxoka yabo ngabasitha amadoda wananyani akhonyani khona amadoda normal la axokayo axokiselo sisi amadoda normal la ukho la amadoda la azwa ngabanye amadoda
bayaxoka leya nala esiza le ntombazana ejolana nalamjito lo wazi amajito uyaxoka esiza la nyana bona abantu banqoba umjito normal noma ichair yakho inhle chair yakho ngayo hayi umhle brown ano endlela nqondo nana noma ichair yeqoki noma ichair yeqoki so inhle chair yakho mfethu uyasazi uthunyelwa ile wena Ucho ngamboni wasemandaleni Ibisi wasemandaleni Standard 3 Umbisi uthi describe yourself in one sentence Phakame uyoqala I am tall I am 10 years old. Nesibhanga nazo ziphakame I love chicken. Bethwe zinye. Kugqithwe. Kuthiwa ikhona la beach. Later uhlale front seat. Lenxa bayiblazer. Blazer apha esikolweni yiyo yonke le blazer lapha esikolweni phakamise isandla I am very ambitious standard 3 othuku umisi athi lo mntana ngilithatha apha egama cousin hug cousin's hug wethini Uchinje nesyllabus umesi uyekile ukuthi describe yourself in one sentence ubuza ngokuba uambitious uthetha uthini Endukele indaba ngabona ku-e-TV ndibona iChina laseChina ihlala eDurban Ina 9 years ihlala eDurban ithetha isiZulu clean Yaqonda no man thina apha eSouth Africa sinabelungu abazalwa apha bakhulela apha akhona ilwimi lalapha abalithethayo akhona inkapisa ngaphezu komlungu xa ezama uthetha isiXhosa kunjani sometimes iba nomsindo kunjani iqaqaqaqum Kudla kwabezandla senza uqhusala Ekubala baxoka nyanyana ayikutana umuza abantu oncomdala anza bali police xana 18 abe criminal xoxa ibona evena amapolisi yabaleka subaleka amaphupha akho Shapram Mocha Mvin friend Wijer Ujola na majer Uyasjela ngqondo yakho Jela hapo ni Ujola na lewe Niasjela Niyavima mesonweni bakwisoyo Yawusemhle sana yinkosi Ngicela inamba yakho ina Ufone kyani phone nina Nginjalo mathera mahle bona pa ku Facebook accepta wonke umuntu ungene inboxes zabantwana Hello njani ndi right hlalaphi abakwazi uplita ko my sister so bona pha kuhlala phi noba le seyimeasure distance iyaplita seyimeasure taxi iamount yo outer namoto mna ogqiba athi khaliphi number yakho singene sinqokole ku WhatsApp ndimniki number yami siye ku WhatsApp
WhatsApp loqala ifuna ipicture yami. Not only mbi ke njalo uDom because ushiye ku Facebook. Bacher. Jari yako lebra. Ikono ndo ngatibani. Wathi nenguwe sister. Wathi unemali. Nempipe nkulu. Kawo zomqaphela lethu ba uyaxoxa. Wasolo nyamezela. Ada 18 jubana police station ngolapha. Akhona benzayithetha. Akhona benzayithetha bathala ngekholapha. Ndisikusa. Akhambe kurundana nenyani. Thathi nyani ndana. Tata akabize umakhelwane ngeprime. Zanoma beludana. Baqala umntana mzawayilo nxa mdala. Xa mdala ndizoba soboyika bakhalele. Xa mdala ndizoba pregnant. Kutse go to your room yafana njenganyawo. Bona wanze zinto okufana nonini. Lawe. Sasa kuzindana ufuna imali kasasa, uyibonile imali kasasa. Wayikhona. What's your name? Zandile. Jibana Zandile lokushini ngwane igama lakho lana kuZandile. Say Zandile. Tipito. Kupronounce amagama ethu. Kodwa thina pelokishini Machere kaithet akachuthi la bhuti mani. Kha English yakhe you. Nemali you asana. Dinokhuphu ngeEnglish. Zawuyaphi mna zawuyaphi nokwazi ukukhumsha zawuyaphi. Abantu abaninzi bayathanda ukuthi kutheni ndithanda ugezela my sister kwe-jokes zami. No, yazi into ninikisa umdla lawe, ninikisa umdla. Akho nto noyithetha ngendoda mna. Ninikisa umdla nyani lawe. Yazi ndiyanibuka lawe. Yabo nina, you are the reason why silapha. You give life, yabo. And you are the reason why abanye bethu bengekho lapha. Sidubulana nje kungenxa yenu. Sidubula nje kungenxa yenu. Ninikisa umdla nyani. Like ninodwa abantu abacheba amashiya ogqiba bawazoba. Ubuwachebela ntoni? Wake wayibona phi indoda icheba indevu ogqiba izoba uowu? Akhona noyithetha ngendoda. Akhona next noyithetha ngendoda. Uba kwinto noyithetha ngendoda iyi-1. Yabona nto nidla koyithetha uba amadoda amaxoki. Yaxoka nyhani endwezi. Ngamaxoka amadoda. Lawe. And akho ndoda ixoka ngaphezu kwendoda iyaziwa ngamanye amadoda uba nani akake ixokayo. Xoka ixokisela amanye amadoda ncayo uyaxoka lawe. Wakonayo lawe Monday ukwi-out osoloko ibalisa iziguruguru ze-weekend osoloko isisterini kwezitori zayo. Hey bras, daseGooks eSky Lounge. Yabo lawe endaweni enyewe pha. Qha ngoku njenqa amathera le ndawo escreamela icherry yam. Yabo qobe masambe wena.
Esafika phakum. Yabo. Xa singena phakum sakhulula handa tipa mfethu. Handa tipa mfethu. Ndithuke kusasa xa ikunxiba lewe. Bayela wena uyaphi? Yathi lewe I'm going to work. Xa ndithi ekusengubonanga moslo. Ekusendiwine ubonanga mfethu. Khona zakaka ziqoka lawe. Chere dyola neqoki. Yathanda banga lamachere anamehlo amakhulu. Endaweni egcweleyo kwikhwazana nendodayo baby. Namehlo amakhulu because uzotyela oBopayi. Kule uyaqala igama leXhosa because abuse ngqithe lokushini. Abuse ngqithe nawe. Bona basekumnandini ubona ntombazana. Ayiseke mfundo. Khali ingoma. Yes. Hayi. Useguquka icherembi no. Okanye xa uthi gqithe icherembi saseyifletha kanye. Yabona we. Awulanga ngamehlo. Uzaremixwa yes yes. Yasikodaki lawe itrongo yengqondo iqala kule age ebantwaneni umntana xa ethengelwe iteke entsha athi jongani inokumlungu kodwa odaki xa begcwele kwiroom engaka osoloko ekhona lucomplainayo ba you hayi kustaff imanapha kunuka amakhwapha ndibonile namhlanje babakhona belunga khandi izive zo complaints. No, ku grand. 2 days ago benzalo be-birthday yam. Ndimdala. And apha ebudaleni xa uplita abantwana okanye abasister. Awusayi ngobuhle ngoku. Awusadunyelwa ngamabele namathanga. Uya ngocacelwa. And apha ekucacelweni uyakwazi nocacelwa nayicherembi. And loo nto ndikhumbuze into yoba amachere amabi awayifuni indoda embi. Simnandi Xhosa ikane English ifake enhloko kakhulu. Simnandi Xhosa likhule isiXhosa kuthiwa we are related no-Bushmen because ziyaclika nathi siyaclika. Uyabona we. And normal i-Bushmen owaziclika lawe wena still ziyaclika. Uyabona. Xa ziclika ngaphezulu nathi. Uyabona we. And normal conversation ye-Bushmen be like which means it's there. But the Bushmen, they click more than Xhosa people. But Xhosa guys can break the record. Yes. In abnormal situations. Yeah, because Xhosa people, they like to break up in public. Like in a taxi rank. A normal Xhosa conversation will go like a baby must make a joke. How you train and then tonight at very beginning because what I do must why people were walking by thinking, wow, they're so in love. And then the 31st December, 12 soup, that was born. Was like, wow. Not only Xhosa is related to Bushmen, but you are related to fireworks. Xhosa is global. Zinja zami kwenza uchepe sihlafune nasemini style sami sihlanyisa amahuzu nasemakoneni kill a beat murder charge masifike emaplangeni easy cast 26 wasinicwalela iseleni phakamisela ikasledi isikhuphu sikhale emapheleni and yabo abantu baseculture bazaba nemali ngalo pota like serious nizaba nemali yabona load shedding ingaka kuthethwa ngayo abelungu they are coming up with ideas so phelisa load shedding and kuthiwa ikaka izaba isource ye-energy andiyani uba niyayazi naloo nto uba ikaka izaba isource ye-energy ikhaya ngalinye kuzawufuneka liparticipate and uba isibane kokwenu sicimile siyayaza kukakwa phaa akukakwa kulaa dlala and ukubele kuzawuphela ngoku uzawuyeka uphakela kodwa andiza kuphakela qha ke uyaza uhamba ungagaganga awuhamba ungagaganga
Bona the time mhlawumbe i-breadwinner apha endlini xa ingena iqhawukela we xa isithi yo kucima izibane ndithenga ukutya kucima izibane nikakaphi dani la mankazaneni angene ephuma apha niwayeka njani amke ngakakanga awuthethe zawe ubone town ukubona town ungene etoilet i-2 izawuba yi-ATM ngoku uzawubhatalwa wena ngeni ikaka seyichiswa ngumchamo chiswa yintoni emfethu ngumchamo utheka abakakayo ngapha aphela nawe bekuthukwana nabantu uthetha ikaka ndi-right at least iyalayita wena uthetha umchamo wakhe walayita apho umchamo umajita ndiyawakho amajita ayithanda udlala ngomchamo like xa kudlalisa oxesha kusakhula sengawumajita lawe kulayita umlilo kuthiwa kubiza i-fire brigade yaziwa lichamo ichamo kwasebhedini kuthiwa izocima umlilo obhuti abadala basayenza lawe eklabhini ukubona kwasatoilet zethu bras etown ezi zibeke i-ice blocks ikaka ngasingapheli umchamo zinganyibilikanga zonke zawe uba uphelile umchamo kushiyeke 1 funa unothethiso dala sacima umlilo ngomchamo wakwamcima umlilo ngomchamo sister yawurhawu ukuthi sa ngiyandithanda mani thanda nendlela endichama ngayo watching the marbles, wishing it was me scooping up in the wall now. But can you imagine now? Can you imagine like the betting can't have sex like a 7 mikhuba yakhe yasespan like i-comedian can't have sex kunyonyozela umbethayo like Can you imagine like ipolisa xa li-have sex nabanxiba i-condom isike nxiba i-bulletproof likhokhe isibhamu nomakhelwane bayazi awuyaphiwa nina sanibanayo Can you imagine utishara wase-high school lo walapha ekasi xa i-have sex abelawe ndiyayifaka ke ngoku denzani uyayifaka ke ngoku very good baby very good mntu wam phakamisela ikasete isikhuphu sikhale emaphele 7455 izintsha zasemalangeni siqale enhluphekweni ngiyazithanda izidudla when it comes to amathela ngiyazithanda izidudla anitsho ukubafana ngiyazithanda izidudla ngithenda sibhalela nepoem zange ndabhala poem bandibhale ipoem ihamba ngolu hlobo dudlu ndithi mandgileke umlam sondela ndithi mani dudla zithande zidudla zithembe kodwa zidudla lumkela zidudla ezintwana zokubatyelwa ngewinter semna ndithanganqana nesamanza kuplita hambo uye usiye uza kulinda sex so good awunethi nefinger lala kumlam nangomso zakuphinda ndihleli nesidudla kufuna esinye isidudla ndenza lo mboko because ndifuna esinye isidudla call me iplayer yesidudla ndenza iklatshi yesidudla isidudla siyafeyisa because isidudla siyakhathala wasixolisa isidudla sizawuncoma uthi manqa kwazodlela eziqamqabi ngathi xolo baby hamba uye ekitchen ubambe ichicken ubuyize ebhedini
Khululezo bahla yo ezo stretch marks video eqinayo sondela zebra yam batshiswe ngembele nethanga nakudunyezwa ngenqathe neselulayi batshiswe ngembele nethanga nakudunyezwa ngenqathe neselulayi zawuthini ungachithi msinya waluza lo wethu zawuluza le ndoda anithanga nqasi isilenda noba singaqhuthuza sibheke pump track asihambe siyotya sibuye sityebile mhlawumbe sikathetha hello Slender thatha inamba yam kodwa ufone xa utyebile Sofika line note sama metro system nyango ngicela ubusa nivalele wemadala kokwena kukuthini yamaplanga xa udlala ichisa yatsha ubambo lwami ANC ikwenzele ntoni ANC inenzele into ezinhle ANC andikasifumani nangoku iskipho andikasifumani nangoku Brian iskipho uthetha ngesikipho isipano andikasifumani even isipano andikasifumani sahleli nje My landlord evicted me, sitting in the living room watching the marbles, wishing it was me scooping up in a wall. Alwatya amagwenya uphambe ufundiswe ngamagwenya shit osingcola nge-CEO I'm a CEO engena next Right, I don't care. She hustle on, digging go get shuffle on. Gifuni fenge shuffle joke, aksheshi bo in da by do. You the type of niggas breastfeeded from a silver spoon, absorbers from the. It's like who gets to petty money, so much debt in butter. Wonka bomb rapper, massam gen, but it's getting hotter. It's like it was a castle rap, so I gotta holla. Cause Dwana this is spike, cause I seen a chakalaka. As fly chicks, mazin bonne states ataka taka. I'm so high in Gokun Papela, with Baka Baka. Who gets to rapper, Masimba zonkas funun takata. It's like chito nechi chen, so abracadabra. The magic stick, yeah, my cabin Dwana now with China. In my little so nam dilly para. Dilly tanya lengonga busu. Sister Haitamara 7455 flanga sise kapa Kukanga tol mangabu funu shayi pata Umchita mnyama ngenkani ngatili paka Fresh skill sunny old school mind Nawe so kaka Zia kip pale ngoma masela laso Kunantile ngoma masela laso Yema kenge spuze na bujwala kando Yego baby shagala chile semo Zia kip pale ngoma masela laso Kunantile ngoma masela laso Yema kenge spuze na bujwala kando Yego baby shagala chile semo Zia kip pale ngoma